Jumapili ngiya umwanchu murigererwe getaseni kya Ndizi TV nabo bwansu bwo mugusingwe gena litkoria oli abere litoreruke gima nanene kwaberego kwego kya asoko bwate miroberi getaseni kya Ndizi TV nabo bwansu bwo mugusi ekero chire kitarikinya cyo mutenye 12 omwaka bwechirwibere na 2022 nechinga kibono abarai ao anene kurwase obomo bwa Kenya kwanza bakorawa no murai wense Dr. William Samoei Ruto bagendete komochia obomo bwa Azimio la Umoja wa Kenya korawa no murai bekia makia ODM Raila Amolo Odinga ase okoroberia guchagokora mandamano anene yoko gikeria okorusi wabisi kwa commissioner banebe kiombe kyabachori ne chimbebe IEBC nechinga kichingia ekera yaragirense moya bono mugorobe keronta itugo kwariganya erionko manyuna nara yaya na kwariganire asenchera ere yobwekeranu nyara nabakondra gotonyora sensemere ya YouTube Ndizi TV News asesemo ya Facebook nigora tonyora wetra Ndizi TV News Digital haso mutandao Twitter nabo twetra @Ndizi TV News baigo ase website yaito nigora tonyora wetra www.ndizitv.org.ke erio togendre go kumanya mankeri tariane Evelyn Osero olitokubatirana nere kwene kya wikira sensemo imanyererio nigakoro kwa Joshua Uta kabana into ikomoerio Mwanchio murigereringo kwarganto chake amayeyense mokorwase county ya Kisii awase abamenyibe county ya Kisii baboriwe kwerikia aso muroberero NHIF ero konyora obokoreri bobwenya borobwororo okwana ya no muwaziri bobochenu ase county ya Kisii leabwari chingaki asanga nababwatani bekerisia kya magena ichuni aseboigo abori abaibori kweneki abunati bali kobasara abana baba abanyaruka muri cyo ito Josephat Amisi na ikirana sayo na tuariganiri roboti urwasenchera erinkiranu Eliokone kiabuna ekerengo kyo bachenu ime county ya Kisii kenyere kobage koimokiwa igoro bono nigo abamenyebe county yo baboliwe banyara ko bakwelikia amoneke ganja kya NHIF eliokone kia buna enibo enke nyale kobage gotumeka anene chinga kichiria bakonyara ko bakuriyo bobwene kurochinya gitali au ayangolenga no mwaziri bo bachenu ime county ya Kisii leabwari NHIF nero tiga twensi tosoe nekara twasoire no nekara twarwari tokaenda nyagitari ntuliko chigotwara obokongunga ntuliko nyara korubesa eskimu eri nabego twakanire kara twarwari chibesa ichigana ndi na chitogotumia twanyara kogore bitamba twagore bitanda twagora kende gionse kerigetakeire lakini ekara tutari konyara ko soe eskimu ande riri kwarwarire mubasokana tuliko nyara kobwate besa eyo koikanya gitari riri kwabwanigu nandi gwataga koganyanga kango nabo gwaso kigwa bosa Omwaziri leabwari niga yakwana litukolia lero magayo goikirana emise nchenu ase parish ya magena ichuni ase bago sangiriwa kwa bene kwa lengo ilikweneke buna magendra nyale ko bakolekana ase diocese ya Kisii Igoro yabana gosieka chisukuru nabo yokurananga omwaziri leabwari nigo boigo akurera abaiboli abarachiko bakwereka tambokero nagosara abana nyaruka ase binyoro ao asatebire nigera chiko bagikoirera anali chikulia serikali koimokiwa bateba tole nga amangana yoko sara abana chinyaruka nigento getanjiri kyagera faida teyo igakora ntobokongo bonge ande kera abana bali bagochikonyora nganko bina bale kwanyora nga basumbo kire kyagera babwenire bagotwara chiskas bamanya konyora gento tokoroka ngo obstructed labor omwana olitali konyara gotrimboka buya ande lindo omwana okweranda gosomongi no kugosobonse banyara ko bakure onya tali bo banyora obokongo bonde complications ebinto biritokoroka nga fistulas kwanyora nga omongina iga konyora nga echabungwetere na mache ngwetale atanje tiatamaiti obuno bwo bokongo gokoba ikyagera maoga yo mwana olitarakina tara nyara koigoka buya kwanyora nga agutigara igoraria kwanyora ngo mwana oyo nyorira obokongo abamenyi abo boigo be constituency yabamochoge brabo nigo bari na serikali county ngambye mono anene mo governor Simbarati kubatekana ko mochara kwae omosibati leabwari koba omwaziri ase county ya Kisii ababurabu ntore no mogoko monene kiara tachorero mongina koba ase officiality asogo tokonya mune minister nyasaye tigago seni omongina nyasaye tigago seni your excellency omoishimiwa Arati
tomenye muno Mogusi ntuguna bangina nturi no mogoko manene asoko chorerwa mungina lea bwali aseliti nganya ale gotokonya ekinyore kigeito kierie yega yabochi omogoko inturi no ekiagera na intu twanyoro mungino minto achoru tukaba no mogoko manene gatumusabire nyasamu gwati siamo bungaine chisemi oigo obatenere bwa serikali ya kaunti ya Kisii ananase wizara y'obachenu niwe yachakire ntunda ya kabere elioko bwatoka amariogo aranyareko bagwikira kinyagitari ao kweneke buna ekerengo kebobwenia ase nyagitari ekyo banyareko ba boko bobuya ebuna tobwatiranete nereiga amariogo ansire gocha nande no bomaene ene ntunda ya kabere ntwanyaruete litiko lyarenge lya Aramisi ese ntunda ya kabere bona amariogo nagenderete ko received gose ko pokewa ase chinyagitari yao kera litu kera sub county